Bonjour, donc Christian. Hallo, ich heiße Christian. Alors je suis venu au Summer Home pour vivre quelque chose de plus que ce que j'avais l'habitude de vivre avec Dieu. Ich bin zum Summer gekommen, damit ich einfach mehr lerne als das, was ich heute gewohnt bin, als Christ zu leben. Donc dans les premiers jours, on a prié pour moi afin que je sois baptisé du Saint-Esprit. Am ersten Tag ist für mich gebetet geworden, dass ich im Heiligen Geist getauft werde. Parce que effectivement j'étais baptisé à l'eau, mais j'étais pas baptisé au Saint-Esprit. Weil ich war im Wasser getauft, aber ich kannte die Heilige Geisttaufe nicht. Et donc après ce jour-là, j'ai commencé à parler en langue de plus en plus. Und nach diesem Tag habe ich immer mehr in Sprachen zum Beten angefangen und es ist immer mehr geworden. Et maintenant, dans toutes mes prières, je commence à parler en langue sans me rendre compte de ce que je fais. Und in jedem Gebet, wenn ich jetzt bete, bete ich in Sprachen, ohne dass ich überhaupt merke eigentlich, was ich gerade bete oder tue. Oder Voilà, ça c'était la première expérience que j'ai vécue. Et das war die erste Erfahrung, die ich so erlebte. Et une deuxième petite expérience parce que j'avais beaucoup de préjugés par rapport à la religion musulmane. Und auch die zweite Erfahrung, die ich hatte viele Vorurteile von der muslimischen Religion. Et un soir, sur le port à Marseille, sur le vieux port, Und eines Abends auf dem alten Hafen in Marseille, avec d'autres personnes, nous sommes allés voir un groupe de 5 Allemands. sind wir mit einer Gruppe von 5 Deutschen sind wir auf Leute zugegangen. Non, de 5. Mit ein paar Deutschen sind wir auf 5 andere Muslime zugegangen. Et au départ, je voulais pas trop, mais Am Anfang wollte ich das nicht wirklich. mais on a un peu insisté pour que j'y aille, pour que je fasse la traduction au départ. Aber sie haben mich ein bisschen gezwungen, damit ich es übersetze am Anfang. Et en fin de compte, j'y suis allé et ce fut une belle expérience. Und ich habe es schlussendlich gemacht und das war wirklich eine super Erfahrung, die ich da machte. Donc en fin de compte, on a pu échanger par rapport à Dieu. Und wir haben viel über Gott austauschen können. Et on a pu prier pour eux. Wir haben für sie beten können. Ils ont prié pour nous aussi. Sie haben für uns auch gebetet. Et à la fin de la prière, quand on a parlé qu'on avait un seul Dieu et le même chemin, j'ai vu vraiment leurs yeux s'ouvrir et découvrir quelque chose de fort. Und wie wir am Anfang gesagt haben, dass es einen Gott gibt und es gibt einen Weg zu diesem Gott, da merkte ich irgendwie in ihrem Herzen, also dass sich etwas öffnet in ihrem Herzen, dass was passiert. Voilà. Yes.